La paroisse de la cathédrale s'est engagée dans Power by Nature. Elle s'était déjà engagée dans Power by Light l'année dernière. La raison pour laquelle ce projet nous intéresse, c'est parce que Power by Nature nous fait rêver de l'île Maurice que nous aimons et de l'île Maurice que nous voulons construire. D'abord, l'île Maurice avec des villes écologiques, avec des espaces verts, comme nous l'avons fait à la place de la cathédrale. Alors, Power by Nature va nous faire rêver de cette île Maurice avec un nouvel urbanisme social qui respecte la nature, un port lui piétonnier où les piétons ont la priorité sur la pollution des voitures. Et puis, Power by Nature nous fait rêver aussi de l'île Maurice de demain. À l'orée du 50e anniversaire de l'indépendance, nous avons vécu l'année dernière la convivialité de l'île Maurice arc-en-ciel, les hommes, les femmes, les enfants, mangeant les repas variés de toutes les cultures qui font notre bel arc-en-ciel mauricien. Alors, c'est pour cela que la paroisse de la cathédrale a livré sa place au street food où les différents restaurateurs viendront partager toutes les saveurs de l'île Maurice. C'est l'île Maurice qu'on aime, l'île Maurice qu'on veut, l'île Maurice pour laquelle l'Église est engagée à construire.